A veces abres los ojos y el pecho ya está apretado, sin saber bien por qué. Tal vez cargas rutinas que ahogan el alma, cuentas que roban el sueño o una puerta cerrada que duele cada mañana. No estás solo. Muchos hemos sentido lo mismo antes de ver un nuevo capítulo cuando Dios tomó la palabra primero. Y si hoy la oración fuera el punto donde cambia la perspectiva, no cuando todo esté resuelto, sino ahora en fe, puertas cerradas duelen, oportunidades, relaciones, sueños pospuestos. Apocalipsis 3:7 habla de la llave de David. Isaías 22:22 evoca autoridad sobre apertura y cierre. En Cristo tienes acceso al Padre. Eso ya es apertura máxima. Pide sabiduría para distinguir lo que Dios abre de lo que debes soltar. A veces, abrir es sanidad interna antes que escenario externo. La oración declara fe y también entrega resultados al tiempo de Dios. Dale me gusta, suscríbete, comenta abierto si crees que Dios hará camino, comparte, prepara tu espacio, agua si la necesitas, luz tenue, celular en silencio. Si puedes, arrodíllate. Si no, mano en el pecho, respira hondo. Dios mira el corazón. Un instante de quietud. Reconoce que el dueño del alba vela por ti. Cuenta una promesa bíblica antes de contar tus problemas. Ordena el alma. La fe matutina no es volumen, es dirección del corazón hacia arriba. El amanecer es invitación, no juicio. Vuelve a empezar con esperanza. Antes de seguir, afirma en silencio que la misericordia de Dios ya camina delante de ti. No necesitas tener todo resuelto para acercarte al trono con sinceridad. Elige una promesa y repítela en voz baja antes de abrir redes. Habla con Dios como quien habla con quien ya ganó la batalla por ti. Respira despacio. Este día es un regalo que Dios entrega otra vez. Hoy puedes elegir escuchar primero al Creador antes que al celular. Invita a tu mente a alinearse con lo que el cielo ya declaró sobre ti. Recuerda, el enemigo odia que pronuncies el nombre de Jesús al despertar. Hoy puedes bendecir lo que ayer te irritó. Eso también es victoria. Deja que el primer suspiro del día sea gratitud, no queja automática. Dios no se cansa de tu voz matutina. Acércate sin vergüenza. Antes de exigirte productividad, pide al Padre sabiduría para el día. Cierra los ojos un instante y deja que el Espíritu ordene el primer pensamiento. Suelta el hombro tenso. El Padre sostiene lo que tú no puedes controlar. La vigilia santa no es miedo, es priorizar al Espíritu antes que el ruido. Tu habitación puede ser santuario, aunque el mundo espere afuera. No necesitas escenografía perfecta, necesitas verdad en la garganta. Te invito a respirar despacio y recordar que este día es un regalo. Tu corazón late, eso ya es invitación a postrarte con esperanza. Hoy puedes cambiar el primer pensamiento. No es tarde mientras respires. Si el cuerpo está pesado, ofrece al menos la intención sincera del alma. Tu voz temblorosa es válida. Dios escucha intención, no solo claridad. Esa fe que no confunde deseo humano con promesa irresponsable, sí confía en el Dios que abre, es madurez. Muchas personas tienen hambre de Dios, pero siguen sin ruta cuando la noche aprieta y terminan repitiendo palabras sin presencia. ¿Te has preguntado si hay una forma de sostener la intimidad en esa hora ignorada por muchos, donde la quietud no es vacío, sino puerta, y donde tu voz encuentra eco antes del ruido del día? La poderosa oración de las 3 de la mañana para sentir el poder de Dios. En este libro vas a aprender a ordenar tu interior con pasos claros, a convertir la madrugada en encuentro real con el Padre y a practicar una oración que fortalece fe, paz y dirección, en línea con lo que necesitas hoy. Encuentro íntimo antes del ruido. Descarga el libro digital haciendo clic en el primer comentario fijado. Muy pocos conocen el poder de esta hora específica y muchos
siguen orando sin respuestas porque ignoran cómo sostener la presencia. No dejes que otra noche pase en incertidumbre o en espiral de ansiedad. Rétate a descargarlo hoy como un acto de fe. Esta madrugada Dios puede mostrarte lo que nunca viste cuando solo regías el miedo. Fijemos ahora la mirada en lo que no cambia, la Escritura como brújula del alba. El mismo salmista buscaba a Dios cuando aún no había aplausos. Salmos 63, 6. Puedes hacer del despertar encuentro, no condena. Prioriza promesa sobre problema, camina bajo la sombra del Altísimo. La gracia abre, la fe camina, la obediencia ordena la casa, cambia el patrón, menos queja al abrir los ojos, más alabanza, menos pronóstico negativo, más profecía alineada a la Biblia. Si estás listo, hablamos con el Padre. Esta oración es larga porque tu alma necesita tiempo para soltar, pedir y recibir. Sin prisa, deja que cada frase habite. Repite un amén suave si lo sientes. Si vienen lágrimas, son lavado. Si llega paz al pecho, es el Espíritu cercano. Padre celestial, Dios todopoderoso, Rey del universo y Señor de mis mañanas, me acerco a ti en el nombre de Jesús, con gratitud por este nuevo amanecer que muchos desearon tener y no alcanzaron. Tú eres el Dios que no duerme ni se adormece, Salmo 121:4, y sin embargo me invitas al descanso confiado. Hoy te adoro porque eres santo, eterno, infiel y bueno. Ante ti se inclinan los cielos y la tierra, ante ti se inclina mi orgullo cuando recuerdo quién eres tú. Señor, te alabo porque tu misericordia no tiene fin y tus promesas no tienen fecha de vencimiento. Eres el Creador que midió el mar con la palma de la mano y el que cuenta los cabellos de mi cabeza. Eres justo y misericordioso, lento para la ira y grande en amor. No hay nadie como tú, que sostiene al caído, levanta al oprimido y pone mesa en medio del enemigo cuando decide honrar a sus hijos. Dios de los ejércitos celestiales, declaro que tú eres mi refugio y fortaleza. Salmos 46:1. Declaro que tu nombre es torre fuerte a la cual corre el justo y es salvo. Proverbios 18:10. Te adoro con todo lo que soy, con lo que aún duele y con lo que aún no entiendo. Llena este lugar, sea mi cuarto, mi cocina o el asiento del auto antes de arrancar el día, con tu presencia. Que tu gloria no sea un concepto lejano, sino una realidad cercana que ordene mis pensamientos. Cantaré de tu poder aunque mi voz tiemble, porque la adoración no depende de mis emociones perfectas, sino de tu fidelidad perfecta. Tú eres el Dios de Abraham, Isaac y Jacob, el Dios vivo, no una idea muerta. Por eso hoy, al despertar, elijo postrarme ante ti no por miedo, sino por amor reverente. Tú vales más que cualquier plan que yo intente construir sin consultarte. Y ahora, Padre, quiero presentarme delante de ti en gratitud profunda. Gracias porque me diste vida, salud, aire, una nueva oportunidad de arrepentirme, de amar, de perdonar y de comenzar otra vez. Gracias por Jesús, mi Salvador, mi justicia, mi paz. Gracias por el Espíritu Santo que me guía a toda verdad y me recuerda lo que Cristo dijo. Gracias por mi familia, aunque imperfecta, por el techo, aunque modesto, por el trabajo, aunque exigente, por la iglesia, aunque humana. Gracias porque en medio de pruebas pasadas no me dejaste solo. Aun cuando caminé en incredulidad o en queja, tu mano me sostuvo más de lo que merecía. Gracias por los alimentos, por la ropa, por la posibilidad de estudiar, de trabajar, de servir. Gracias por perdonarme cuando fallé y por levantarme cuando me hundí. Gracias porque tus caminos son más altos que los míos y tu visión alcanza lo que yo no veo. Como dice tu palabra, toda buena dádiva y todo don perfecto desciende de arriba, del Padre de las luces. Santiago 1:17. Hoy reconozco que lo que tengo de bueno viene de ti, y lo que me falta tú
lo puedes proveer en tu tiempo. No te agradezco solo por lo que espero que hagas, sino por lo que ya hiciste en la cruz, en la tumba vacía, en la ascensión y en la promesa del regreso. Mi futuro está seguro en ti, aunque el presente tiemble. Padre, también te doy gracias por la paz, que sobrepasa todo entendimiento, aun cuando no la sienta del todo todavía. Creo que está en camino porque tú no mientes. Gracias por los amigos verdaderos, por las personas que oran por mí aún sin saber todo mi proceso. Gracias por la Biblia que me corrige y me consuela. Gracias porque el día que hoy comienza puede ser distinto si tú conduces mis pasos. Gracias porque no me dejaste sin testimonio, aún en temporadas duras. Mi corazón te da gracias por perdonarme cuando aún estaba lejos. Mi alma te alaba por lo invisible que sostienes. Paz, ángeles, dirección. Gracias por el techo, la mesa y la posibilidad de servir a alguien hoy. Gracias, Jehová, porque aún en silencio tú sigues obrando a favor mío. Acabas de adorar al que tiene llave sobre historia y corazón. Y en medio de esa adoración sincera, el alma a veces se queda con hambre de método. ¿Has sentido que necesitas una brújula para la madrugada? No solo buenos deseos, la poderosa oración de las 3 de la mañana para sentir el poder de Dios. En este libro vas a aprender a convertir el despertar en encuentro, a ordenar tu interior y a dejar de confundir cansancio espiritual con sequía definitiva. Descárgalo desde el primer comentario fijado. Muy pocos conocen el poder de esta hora. Muchos oran sin respuestas por no saber esto. No dejes pasar otra noche. Descárgalo hoy como acto de fe. Señor, en este momento de mañana, quiero recordar promesas que alimentan mi fe, que los que confían en Jehová son como el monte de Sión, que no será removido, sino que permanece para siempre. Salmos 125:1. Quiero recordar que aún el pájaro tiene nido y el zorro guarida, pero el Hijo del Hombre no tenía dónde recostar la cabeza, y aún así obró redención. Cuanto más tú proveerás lo necesario para mi camino cuando pongo primero tu reino. Mateo 6:33. Gracias porque tu amor no se mide con mi rendimiento de ayer. Gracias porque puedo confesar sin miedo, porque no hay condenación para los que están en Cristo Jesús. Romanos 8:1. Gracias por la sangre que limpia, por el nombre que salva, por el Espíritu que transforma. Hoy elijo empezar el día bendiciendo tu nombre antes que amplificar mis problemas. Declaro tu señorío sobre cada habitación de mi mente y de mi casa. Cantaré tu fidelidad aunque la garganta tiemble. Tú no cambias. Te alabo, Salvador, porque sin ti nada tiene sentido duradero. Te alabo, Cristo, porque tu nombre es refugio cuando la mente se acelera. Honro tu nombre sobre mi trabajo, mi familia y mis decisiones de hoy. Te glorifico, Jesús, porque en ti tengo futuro, aunque el pasado pese. Te alabo porque en tu presencia hay plenitud de gozo al despertar. Te alabo, Jesús, porque eres el autor y consumador de mi fe, y donde tú entras, la oscuridad cede. Mi boca te alaba, eres Rey eterno, no idea pasajera de consuelo. Te exalto, Dios vivo, porque eres el mismo ayer, hoy y por siempre. Te adoro, Jesús, porque mereces el primer lugar en mis pensamientos hoy. Cantaré de tu poder, la mañana es tuya antes que sea mía. Alabo tu sangre que limpia, tu verdad que libera, tu espíritu que guía. Te alabo, Jesús, porque tu gracia alcanza donde mi fuerza no llega. Te exalto, Señor, porque venciste la tumba y vences mis miedos pequeños. Declaro tu señorío sobre cada habitación de mi mente y de mi casa. Cantaré tu fidelidad, aunque la garganta tiemble. Tú no cambias. Te alabo, Salvador, porque sin ti nada tiene sentido duradero. Te alabo, Cristo, porque tu nombre es refugio cuando la mente se acelera. Honro tu nombre sobre mi trabajo, mi familia y mis decisiones de hoy. Te glorifico, Jesús,
porque en ti tengo futuro, aunque el pasado pese. Te alabo porque en tu presencia hay plenitud de gozo al despertar. Te alabo, Jesús, porque eres el autor y consumador de mi fe, y donde tú entras, la oscuridad cede. Mi boca te alaba, eres Rey eterno, no idea pasajera de consuelo. Te exalto, Dios vivo, porque eres el mismo ayer, hoy y por siempre. Pero, Padre, también debo presentarme en humildad, reconociendo mis fallas. He dudado de tu cercanía en la enfermedad y en la tensión del hogar. He despertado a veces con murmuración antes que con alabanza. He guardado rencor, hablado de más, sido duro donde debí ser tierno. Perdóname por duplicidad y por buscarte con los labios si el corazón estaba lejos. Limpia mis pensamientos. Enséñame a reconocer la voz del enemigo cuando susurra derrota al amanecer. Perdona juicios apresurados, celos, codicia disfrazada de necesidad. Si he ofendido, dame valor para reparar. Si me ofendieron, ayúdame a soltar la cuenta. Mateo 6, 14, 15. Acepto tu perdón y tu poder para cambiar. Y ahora, Padre Santo, vengo contra las fuerzas de oscuridad. En el nombre de Jesús, renuncio a espíritu de pesadez, amargura, estancamiento y miedo cronificado. Renuncio a patrones familiares de fracaso sin autoridad sobre mi nombre en Cristo. Corto cadenas de palabras malditas sobre mi vida, trabajo, matrimonio, hijos, salud y futuro. Declaro que Cristo me redimió de la maldición de la ley, Gálatas 3:13, y que en la cruz los principados fueron desarmados, Colosenses 2:15. Rompo acuerdos con queja, victimización e incredulidad práctica. Cubro mi casa en fe con sangre de Cristo. Que tus ángeles acampen alrededor de los que te temen. Salmos 34:7. Padre, presento peticiones con detalle, en protección, cobertura sobre familia, hijos, cónyuge, padres, hermanos y amigos, que ninguna trampa prospere. Salmos 91:11. Cerco de fuego alrededor del hogar, en salud, no en cada dolencia y batalla mental. Cristo llevó enfermedades. Mateo 8:17. Por sus heridas fuimos sanados. 1 Pedro 2:24. Isaías 53:5. En finanzas, provisión, trabajo digno, deudas que bajen, sabiduría. Malaquías 3:10. Filipenses 4:19. En relaciones, sanidad sin negar verdad, palabras que edifican. Efesios 4:29. En propósito, guíame. Cumple Jeremías 29:11. Confío en ti de todo corazón. Proverbios 3:5-6. Repito en fe. Jesús es mediador. Tu palabra es verdad. Avance donde haya oposición. Perseverancia donde haya silencio. Victoria en tu nombre. Padre, honra mi fe honesta más que mis frases largas. Mira el corazón. Señor, que lo pedido hoy honre tu nombre aunque el camino sea distinto al mío. Padre, fortalece lo que oré en secreto para que dé fruto en público en tu tiempo. Padre, que tu paz rodee cada petición como cerco de fuego alrededor de mi alma. Padre, une mi voluntad a la tuya en cada petición que aún no entiendo del todo. Dios fiel, afianza lo que pedí alineado a tu palabra y aparta lo que no conviene. Señor, aparta distracciones para que no robe lo sembrado en esta oración. Dios de pacto, recuerda tu promesa cuando yo olvide y tiemble. Padre, guarda en tu pecho lo que hoy presenté con lágrimas o con fe silenciosa. Señor, confirma cada súplica con tu voluntad buena y tu tiempo perfecto. Señor, sostiene mis pasos cuando la respuesta tarde más de lo que yo quisiera. Padre, sostén cada petición con tu mano fuerte y confirma tu respuesta en el tiempo justo. Señor, sella con tu espíritu lo que hoy dejé en el altar del despertar. Dios misericordioso, escucha el gemido que no convertí en palabras todavía. Jesús, intercede tú donde mis palabras se quedan cortas. Tú sabes lo que necesito. Hay cargas familiares que duelen en la madrugada y el enemigo quiere que creas que estás solo. ¿Y si Dios te diera una forma de orar que fortalezca a los tuyos sin manipulación ni miedo?
la poderosa oración de las 3 de la mañana para sentir el poder de Dios. En este libro vas a aprender a invocar fe en medio del dolor, a pedir con esperanza real y a descansar en promesas. Descarga desde el primer comentario fijado. La mayoría ora sin dirección en esta hora. Rétate hoy. Acto de fe antes de que anochezca otra vez la desesperación. Ahora declaro mi fe sin titubeos. Soy hijo amado. Tu bondad me persigue. Salmos 23, 6. El enemigo no tiene la última palabra. Lo que prometiste, eres poderoso para hacerlo. Romanos 4, 21. Mis palabras alineadas a la Biblia tienen autoridad en fe. Hoy creo mesa en presencia de enemigos. Mis pasos los ordenas tú. Decreto que la ansiedad no gobernará mi agenda. Profetizo fruto, paz, dirección y sanidad donde puse mis manos en ti. Declaro que el amor de Dios vence mi pasado. La sangre de Jesús habla mejor que la acusación. Hebreos 12, 24. Sobre esta fe construyo mi futuro. Ahora intervengo a favor de mis seres queridos. Padre, presento a mi familia ante tu trono. Salud, salvación, sabiduría y unidad. Pon tus ángeles alrededor de quienes viajan, estudian, trabajan de noche o cuidan bebés exhaustos. Bendice amigos en crisis y vecinos que aún no te conocen. Que este hogar sea luz. Intercedo por quienes me hirieron, justicia santa, no venganza. Arrepentimiento donde toque. Liberación para perdonar. Fortalece pastores, misioneros y líderes cansados. Consuela enfermos en hospitales y quienes lloran solos. Padre, extiendo la oración a niños con hambre y ancianos olvidados, a quienes perdieron empleo y sienten vergüenza al levantarse. Pon manos sanadoras sobre matrimonios al borde de la separación. Da sabiduría a quienes están entre orgullo y perdón. Guarda conductores, médicos y maestros. Bendice quienes trabajan de noche. Te pido por naciones en conflicto, paz en mis calles, autoridades que ejerzan justicia sin crueldad. Fortalece la iglesia como sal, luz y refugio. Levanta jóvenes con hambre de pureza y adultos con humildad para aprender otra vez. Presento a quienes oran solas, cuidan enfermos en casa, padres agotados, viudas y viudos con vacío enorme. Sé compañía cercana. Donde haya adicción, libertad, depresión, consuelo, deuda, estrategia honesta. Que tus ángeles acampen alrededor de los que te temen. Salmos 34, 7. Si debo ser respuesta para otro, dispón tiempo, recursos y palabras. Quiero corazón semejante al tuyo. Sigo por quienes batallan adicciones ocultas, por adolescentes confundidos por redes, por adultos mayores solos. Bendice quienes sirven en hospitales, comisarías, escuelas y campos. Fortalece sus manos. Te presento a quienes esperan un hijo, duelen una pérdida o extrañan su tierra. Sé pan diario y dirección en cruces de caminos. Abre obras que glorifiquen a Jesús. Clamo por unidad de la iglesia, discernimiento ante doctrinas extrañas, pureza ministerial, restauración donde hubo escándalo, justicia donde hubo abuso. Protege niños e indefensos. Te pido por quienes firman papeles difíciles, enfrentan juicios, inician tratamientos, dan a luz o buscan empleo. Tu paz en esos umbrales. Cierra puertas equivocadas con firmeza gentil. No olvido prisión, rehabilitación y arrepentimiento verdadero. Fortalece a quienes perdonan y reparan lazos rotos. El enemigo no callará mi boca con cansancio. Tú sostienes al justo. Salmos 55, 22. Continúo presentando delante de ti a quienes viven de alquiler con miedo al desalojo, a quienes emprendieron con deuda y necesitan clientes honestos, a artesanos y obreros cuyas manos duelen pero siguen sirviendo a sus hogares. Abre puertas legales, contratos justos y descanso sabio para no quemar el cuerpo que tú diseñaste. Intercedo por escuelas y universidades.
Protege la mente de los jóvenes de ideologías que niegan tu diseño. Levanta educadores con carácter y paciencia. Por barrios ruidosos donde la violencia asoma, envía obreros de paz, testimonios valientes y autoridades íntegras donde corresponda. Te pido por quienes preparan alimentos para muchos, por enfermeras en turnos largos, por bomberos y rescatistas, por quienes limpian calles y hospitales. Honra lo humilde, enséñanos a no despreciar lo que tú miras con amor. Por la misión en tierras lejanas y por misioneros cansados que extrañan familia, sé su hogar invisible. Por traductores de la palabra y por quienes graban mensajes para el hambre espiritual, multiplica fruto. Donde haya división heredada, hermanos en pleito, iglesias en contienda, trae sanidad que empieza con arrepentimiento y termina en mesa compartida. Donde haya silencio de Dios percibido, fortalece fe hasta que llegue la respuesta en tu tiempo. Sigo delante de tu trono por quienes cuidan personas con discapacidad sin descanso, por quienes viven lejos del país natal enviando remesas, por estudiantes que trabajan y estudian al mismo tiempo. Da resistencia noble, sueño reparador cuando toque dormir, y alegría pequeña que sostenga el ánimo. Presento a quienes han sufrido abuso espiritual en ambientes religiosos tóxicos. Sana la imagen distorsionada del Padre, guía hacia comunidad sana, aparta de manipulación. Por creyentes nuevos que tropiezan con culpa falsa, enséñales el Evangelio completo de gracia. Te pido por inventores y creadores que usen dones para bien común, por jueces y abogados que busquen justicia, por periodistas que digan verdad con ética, en cada oficio que Cristo sea honrado aún en lo secular, por el medio ambiente que cuidamos como mayordomía, por animales en sufrimiento innecesario, por comunidades vulnerables al clima extremo, sabiduría humana y misericordia divina trabajando juntas donde sea posible. Declaro que mi intercesión no es vanidad, es acto de amor que tú recibes. Sigue inclinando oídos y manos hacia cada nombre que hoy elevo, conocido o secreto. Cuando la guerra interior es fuerte y la vigilia se siente castigo, ¿qué pasaría si aprendieras a encontrar a Dios sin superstición ni culpa falsa? La poderosa oración de las 3 de la mañana para sentir el poder de Dios. En este libro vas a aprender a orar con libertad, a sostener esperanza y a caminar sin agotarte en religión vacía. Descarga en el primer comentario fijado. No esperes a estar perfecto. Rétate hoy. Fe práctica antes de otra noche en blanco. Renuevo mi alianza de gratitud. Primero tus promesas, después mis planes. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Creo que ordenas mis pasos aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento sino por obediencia a tu mandato. Te confieso, Señor,
Necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche sin culpa que robe el sueño. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia, tú sí. En fe, profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos, aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud. Primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas. Horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil. Humíllame donde soy soberbio. Todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor, necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible, ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto. Que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer.
Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos, aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias, porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud, primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil. Humíllame donde soy soberbio. Todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia, tú sí. Te confieso, Señor, necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible, ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto. Que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro, ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto, donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos, aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias, porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud. Primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas. Horarios, palabras, prioridades.
Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor. Necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto, que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud. Primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor. Necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto, que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides.
Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos, aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud, primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor, necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto, que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud, primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe.
En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor, necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto, que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud. Primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor, necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto, que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo,
no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud. Primero tus promesas, después mis planes. Finalmente, Padre amado, me rindo. Dejo mi día en tus manos. Todo lo pedido en fe, lo recibo en fe. Gracias porque escuchas. En el nombre de Jesús, amén, amén, amén. Hermano, hermana, si oraste con fe sincera, algo bueno está en marcha. Te desafío a 30 días de encuentro matutino o madrugada intencional. Cada día unos minutos más de silencio contigo antes del ruido. Comparte este video. Deja tu testimonio en comentarios con la palabra llave si sellas esta hora con Dios. Que el Señor te bendiga en el nombre de Jesús. Camina este día en la certeza de que quien pone primero al Padre reordena todo lo demás.